Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas tib tsuas txhua leej txhua tus zoo siab tos txais nej lub koom xov xwm nyob rau Hmoob tshaj xov xwm tawm nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Xws li hnub no twb yog hnub tim 14 lub 6 hlis xyoo 2020 lawm. Kev tham xov xwm hnub no muaj xws li nram qab no. Thawj thawj tsab xov xwm yog mus tham txog qee teb chaws uas tau muaj kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19. Txuas ntxiv mus yog mus tham txog lub teb chaws New Zealand uas yog thawj thawj lub teb chaws uas tau muaj kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19 thiab yus qhib teb chaws rau laj mej pej xeem rov qab mus los ib yam li qub. Txuas ntxiv mus yog mus tham txog lub pas dej tauv uas tau tawg nyob rau pem Suav teb. Raws li xov xwm tau nthuav tawm nyob rau niaj hnub tam sim no muaj ntau lub teb chaws tau muaj kev tiv thaiv thiab kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19. Yog li ntawd muaj qee lub teb chaws thiaj li tau qhib kev ya dav hlau thiab teeb tsa tau thaj chaw los soj nraum xyuas cov neeg mus los kom tsis txhob kis tau tus kab mob COVID-19 no ntxiv lawm. Xws li lub teb chaws Tsib Pees los yog lub teb chaws Nyij Pooj tab tom yuav tso cai rau cov neeg ywm ua si los yog cov naj thoob thiauj rov qab mus rau lub teb chaws Tsib Pees dua, vim lub teb chaws Tsib Pees tau muab nws lub teb chaws kaw los tau ntau lub hli los lawm, tiam sis Tsib Pees qhib kev zaum no rau cov neeg ywm ua si mus rau teb chaws Tsib Pees yuav muaj kev txwv kom tsis txhob muaj cov neeg kis tau tus kab mob COVID-19 no ntxiv lawm. Yuav muaj kev txwv xws li ib hnub tsis pub kom mus dhau li ntawm 250 leej. Nyob rau yav tag los muaj neeg mus ncig ua si rau teb chaws Tsib Pees ib hnub muaj li ntawm 10,000 leej. Nyob rau ntawm cov neeg uas yuav mus tau rau lub teb chaws Tsib Pees zaum no muaj xws li plaub lub teb chaws xwb, xws li lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Australia, teb chaws New Zealand thiab teb chaws Thaib. Qhov ua rau lub teb chaws Tsib Pees xaiv cov neeg uas nyob rau plaub lub teb chaws ntawm no thiaj yuav mus tau rau lub teb chaws Tsib Pees, vim yog plaub lub teb chaws no muaj kev tiv thaiv tau tus kab mob COVID-19 no zoo thiab muaj kev lag luam zoo rau lub teb chaws Tsib Pees. Txawm li cas los xij lub teb chaws Tsib Pees tseem yuav qhib kev rau ntau lub teb chaws mus li yav tom ntej xws li teb chaws Amelikas, teb chaws Suav, teb chaws Kaus Lim Qab Teb thiab ntau lub teb chaws mus li yav tom ntej. Raws li xov xwm tseem tau hais ntxiv hais tias teb chaws Tsib Pees tseem tab tom tham nrog cov teb chaws uas yuav muaj cov neeg ncig ua si mus rau teb chaws Tsib Pees zaum no kom tsis txhob muaj kev phom sij kis tau tus kab mob COVID-19 no ntxiv, thiab yuav tsum muaj ntaub ntawv soj nraum xyuas los ntawm nws lub teb chaws hais tias nws tsis muaj tus kab mob COVID-19 no. Txuas ntxiv mus yog mus tham txog lub teb chaws New Zealand. Teb chaws New Zealand yog thawj thawj lub teb chaws uas tau muaj kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19, thiab yuav pib qhib teb chaws New Zealand rau tib neeg rov qab mus los ib yam li qub. Tus nas nyos thab moos tis ntawm teb chaws New Zealand tau tshaj tawm paub hais tias teb chaws New Zealand tau muaj kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19 lawm. Yog li ntawd teb chaws New Zealand yog thawj thawj lub teb chaws uas tau muaj kev yeej los ntawm tus kab mob COVID-19. Yog li ntawd teb chaws New Zealand yuav pib qhib nws lub teb chaws rau tib neeg rov qab mus los ib yam li qub. Tiam sis teb chaws New Zealand tseem tsis tau qhib ciam teb rau neeg txawv teb chaws mus rau teb chaws New Zealand dhau li ntawd xwb, nom tswv teb chaws New Zealand tseem yuav txo cov cai uas los tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no pib txij li hnub vas thib 8 lub 6 hlis xyoo 2020 no mus kom laj mej pej xeem New Zealand tawm mus ua lag luam mus sib ntsib sib cuag tau ib yam li yav tag los yam tsis muaj qhov ntshai hais tias ib tsam kis tau tus kab mob COVID-19 no dua. Raws li xov xwm los ntawm teb chaws Suav tau tshaj tawm paub hais tias tau muaj dej nag los loj heev pib txij li thaum lub 6 hli no los ua rau ib cheeb tsam yav qab teb ntawm teb chaws Suav nyob rau ntawm Kuam Tshib, Xeev Hoob Naj thiab ntau thaj tsam tau muaj av pob thiab pas dej hluav taws xob tau tawg ua rau muaj dej ntws los loj thiab los nyab rau laj mej pej xeem tej vaj tse thiab tej chaw ua noj haus tau puas tsuaj ntau heev, ua rau muaj pej xeem ntau txhiab leej tau khiav tawm los ntawm lub pas dej hluav taws xob no tawg mus nyob rau ntau thaj tsam uas tsis muaj kev phom sij. Raws li xov xwm tau hais ntxiv paub hais tias kev puas tsuaj zaum no muaj pej xeem tej vaj tse li ntawm 1,000 tawm lub tsev tau puas tsuaj, raug nyiaj li ntawm 565 lab nyiaj Amelikas. Yog li ntawd xov xwm kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj xov xwm. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus.